Isaiah chapter 48, verse 18. Isaiah chapter 48, verse 18. Isaiah 48, Isaiah 48, verse 18. Verse 18. Oh, that thou hast hearkened to my commandments. I wish you come obey wetin I tell you. Then had thy peace been as a river, Your peace go come be like river. And thy righteousness as the waves of the sea. Your righteousness go be like wave for inside sea. And I read it one more time. I go read am again make una hear. Oh, that thou hast hearkened to my commandments. I wish you obey wetin I tell you. Then had thy peace been as a river, Your peace go come be like river. And thy righteousness as the waves of the sea. Your righteousness go be like the wave of the sea. One of the most terrible storms that anyone can enter into is financial storm. One of the dangerous wahala wey be say person go fit enter, that wahala na be money wahala. All storms are bad. Every wahala wey person dey face for life bad. Because storms means things are turbulent, things are not going well. Storm mean say things no dey good, those things no dey go smoothly. Things are going up and down. Mean say things dey go up and down. Storms signify trouble. Storm, e also mean say trouble. It signifies fear. E also mean fear. It signifies lack of rest. E mean say you no get rest at all. Peace, on the other hand, signifies everything that is beautiful, everything that is good. Peace, for the other hand, e mean things wey dey good, everything wey dey fine, everything wey dey beautiful. Everything that is calm. Everything wey be say no dey give wahala at all. Financial storm can be one of the worst storms that anyone could encounter. Financial storm na one of the bad storm wey be say go fit affect person life. Why? Wetin be the reason? Because financial storm can trigger other storms. Financial storm fit draw other storm follow body. Proverbs chapter 14, verse 20. Proverbs chapter 14, verse 20. Proverbs 14, verse 20 says, Proverbs chapter 14, verse 20 talk say, "The poor is hated by his neighbors." E say person wey poor o, im neighbor dey even hate am. In other words, if you get into a financial storm, it can produce hatred for you. E mean say if you come enter financial storm, that thing fit make people dey hate you. Your neighbors can hate you just because you are poor. Your neighbor fit hate you because you dey poor. Financial storm can lead a man or woman to thinking of committing suicide. This financial storm fit lead man or woman make dem go kill themselves. In 1 Kings chapter 17, verse 8 to 16. For 1 Kings chapter 17, verse 8 go reach 16. 1 Kings 17, verse 8 to 16. 1 Kings chapter 17, verse 8 go reach 16. In the story of the widow of Zarephath. Then na the story of the widow of Zarephath. Because things were hard. Because things hard well well. Because the woman had only one meal left. Because na only one food na remain. She decided, "I better cook this meal, my son and I will eat, and then we die." E say, "This last food, I better cook am o, so that me and my son go come eat, we go come die." When she said, "We eat and die," she wasn't saying, "We will eat and then wait for death." When she talk say she go eat and dem go come die, she no talk say we go eat and we go come sit down dey wait make death come meet us. What she meant was that she was going to have a kind of farewell party with the last meal and then die. Wetin she mean say she wan celebrate her death with the last food wey she get. Financial storm can lead to horrible things. This financial storm fit lead to many many things wey no dey better. Things like We say, we read in the Bible of women eating their own children. Things like the way we read am for Bible, when women come dey eat their pikin wey dem born. It can lead to all manners of evil. E fit lead to many many bad bad things. Like I share with my children last week. Like the way I come share am with my pikin last week. When we talk about women eating their children, When we talk about women wey be say dey chop their pikin, some of us think that that kind of thing can never happen in Nigeria. Many of us think say that thing no go fit happen for Nigeria. But recently they caught a woman who sold her child. But not too tey o, dem catch one woman wey be say don sell her pikin. So that she can have some money for food. So that she go fit come get money take buy food chop. That's the same thing as eating your child. That thing still mean say you dey eat your pikin na. But when they arrested her and they challenged her, she said, "Listen to my story." When dem come catch am, dem come arrest am, she come tell dem say, "Wait, before una start to dey shout, una listen to my own story." You can do whatever you like with me, but listen to my story first. Una fit do anything una like to me o, but make una listen wetin I wan talk first. He said, "This child at least will find food to eat where she's going." He say, "This my pikin o, at least e go see food dey chop for where e dey go." Here, if she stay with me, she's going to die of hunger. At least whoever bought her will feed her. Here o, if she stay here with me o, na hungry go kill am. But at least the person wey buy this my pikin go give am food dey chop. And me myself, I will get something to eat for a while. And me myself, I go still get something to eat out of the money wey I use take sell am for some time. In that name that's above every other name, For that name wey be say big pass every other name, financial storm will never come your way again. Financial storm no go come your way again. It is financial storm that leads people to begin to swallow charms, Na financial storm dey cause people wey be say dem go swallow juju, consult the devil. Wey make dem go meet devil, dey ask devil wetin be the way forward. If you know what some of the so-called rich people do at night, If una know wetin some of these rich people dey do for night, it will frighten you. The thing go make you dey fear. Some of them have to go to the graveyard at a regular period every month to go and eat. Many of them dey go graveyard for a particular time for every month go eat. To sustain their wealth. So that their money no go vanish. Thank God, the blessings of the Lord maketh rich. Thank God say the blessing wey God dey give o, e dey make person dey rich. And added no sorrows. And sorrow no dey follow am. Financial peace can lead to other peace. Financial peace fit carry you put for other peace. If peace comes to you financially, that can lead to other peace. If you get peace because of finance, that one go fit give you another peace. For example, For example, the same Proverbs 14 verse 20. Proverbs chapter 14 verse 20. Proverbs 14 verse 20. Proverbs 14 verse 20. That says that the poor man is hated by his neighbors. Say the poor man, him neighbor hate am. Said the rich man has many friends. He say, but the rich man o, na many friends na he get. In other words, the moment the tide turned and the poor becomes rich, He say that moment wey be say the tide come turn, the poor come dey rich. Enmity becomes friendship. People wey hate you, they go come dey like you, they go come turn your friend. Those who hated him before suddenly will become his friends. That poor man, the people wey hate am before, they go become his friend. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Ecclesiastes 10 verse 19 tells us that Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Money answereth all things. He say money o dey answer everything. Several questions, several queries in the past, suddenly we'll begin to find an answer. Say many questions don dey, many people don dey ask question before. At once o, answer go come come. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Ecclesiastes chapter 7 verse 12. Ecclesiastes 7 verse 12 says, Ecclesiastes chapter 7 verse 12 talk say, money is a defense. Money na something wey be say dey protect person. Financial peace will lead to other peace. When you get financial peace o, e go bring other peace come your body. So how do we achieve financial peace? So how we go come take get this financial peace? Because in this year of overflow, my prayer for you is that when we are talking about financial peace, your peace will be peace like a river. Because for this year wey be say things go dey overflow, my prayer for una o, when we dey talk about financial peace o, your peace go be that one like that of river. The Almighty God said, "If you will hearken to my commandments," The Almighty God talk say, if you go come obey to all the commandments wey I command you. If you will only hearken to my commandments, he said, then your peace will be like a river. Say if you go only come obey all the commandments wey I command you, your peace go come be like that of river. If you will hearken to my commandments, if you will listen to what I'm saying, God is the one talking. If you go come hear the commandment wey be say I command you, if you go come listen to that thing wey I dey talk, na God dey talk o. If you will just listen to me, If you go listen to me, if you will not just read the Bible, but you understand it, you study it, and you act on it. If you no just dey read the Bible like that, but you come understand wetin I write and you dey study am and you come do wetin I write inside. He said, if only you will believe that the Bible is the word of God, not the word of any man. If you only believe say this Bible na wetin God talk, no be say na man write am. The Bible wasn't written today. It wasn't written by a pastor. The Bible no be today dem write am o, no be any pastor write am. If you have read the Bible and you have paid attention to what God has to say, he said, there will be no financial storm. If you read your Bible and you come obey all wetin God talk o, God talk say you no go get financial storm. He said your peace will be like a river. He say your peace go be like river. You would have discovered Proverbs 13 verse 15. You come know for Proverbs chapter 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. Proverbs 13 verse 15. That it is the way of the transgressor that is hard. Say to suffer o, na people wey be say no dey obey, na im suppose to dey suffer. That hardship is meant for the sinner. People wey be say be sinners na im suppose to suffer. Not for the child of God. No be person wey be say be God pikin. But if the child of God will not listen to his father, well, he's on the same level as a transgressor. But if God pikin no come listen to wetin God e papa dey talk, e come dey the same level with person wey be say dey disobey. Deuteronomy chapter 28, from verse 1 to 2. Deuteronomy chapter 28 verse 1 go reach 2. And then 11 to 12. And 11 go reach 12. Deuteronomy 28, verse 1 to 2, and then 11 to 12, stated clearly. Deuteronomy chapter 28 verse 1 go reach 2 and 11 go reach 12 talk say, if you will hearken diligently to the voice of the Lord your God, to observe and to do all that he commands you. If you come obey wetin God talk, to come do wetin he talk and everything wey he command you. Oh, he said, I will set you above all nations. He say, I go put you for above every country. He said, blessings will pursue you. Say blessing na go dey pursue you. And overtake you. And e go come cover you. He said, you will lend to nations. You will never have to borrow. He say, na you go dey borrow different country money. E no get as e be wey be say you come dey go borrow for people. That is the word of God. If you will. That na wetin God word talk. If you go. Hearken diligently to the voice of the Lord your God. Obey completely wetin God talk. To observe and to do all that he commands. To see say everything wey God talk, you come do am. In detail. Totally. Whatever I ask you to do, you do it. Anything wey he ask you make you do, you come do am. In 2 Kings chapter 4, For 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7. 2 Kings chapter 4, verse 1 to 7. 1 to 7. 2 Kings chapter 4, verse 1 go reach 7. When the widow of the son of the prophets came to Elisha, When that woman wey be say her husband don die come meet Elisha, Elisha told her what to do in detail. Elisha tell am wetin he need to do. Go home, Tell am say go your house, borrow vessels, borrow many, borrow many empty container. Bring the vessels into your house. You carry all these drum, bucket, basin come your house. Shut the door upon yourself. I mean, you make sure say you close the door. Begin to pour the little oil you have out. Make you dey turn the oil dey put for this empty bucket and empty basins. Step by step by step, in detail. He tell am wetin he suppose to do step by step. If the woman had gone home, borrowed vessels, If the woman come go her place, she come go borrow all the empty container, empty basin, empty bucket. And instead of shutting the door on herself, kept the door open, Instead of she suppose to lock her door, she come open the door. The oil would not have flowed. The oil no for flow. He said, if you would hearken, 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 He say if you go obey, obey, obey. Not just listen, hearken, Make you no just dey listen o, obey. Pay attention. Make you make sure say your mind dey wetin you dey do. In 2 Corinthians chapter 9, verse 6 to 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 go reach 7. 2 Corinthians 9, 6 to 7. 2 Corinthians chapter 9 verse 6 go reach 7. He said, I'm not asking you just to sow. You are to sow bountifully. He say, I no just say make you sow, I say make you sow plenty well well. We read it. We've heard it. We don read am, we don hear am. Probably the first time we heard it was when we paid attention last. From that moment onward, we forgot it. Maybe the first time wey be say we hear am, na the time wey be say we try to listen wetin the word dey talk. After then, we forget wetin the thing dey talk. Anytime the man who is taking an offering refers to it, that's why I tell those who come to take offering here. Anytime wey be say the man wey dey take offering come talk this word o, na make I dey tell people wey come take offering for this place. Under no circumstance must you speak for more than 5 minutes because the people are no longer listening. He say e no get as e be wey be say you come talk pass 5 minutes o, because people no dey even dey listen again. They're not listening. Don't waste my time. They no dey listen. Abeg no waste our time. Before the people left home, many people before they left home have already decided this is all I'm going to give for offering. So it doesn't matter what you say, don't waste your time. Many people before they leave their house, so they don already tell themselves say na this amount I go give for offering. E no matter wetin you come talk o, no waste your time. It's still only a remnant that is left. That each time they hear the word of God, they say, "Hey, thank you, Father, for reminding me." Na only some few people wey be say anytime they hear this word o, they say, "Oh God, thank you for remembering me o." If you will hearken, he didn't say just sow bountifully, he said do it cheerfully. He said God loves a cheerful giver. He say if you go obey o, e no just say make you give plenty o, e say make you do am dey happy. He say God like person wey be say dey give and e dey happy dey give. To some of us, the worst time now in the service is when we say offering time. To many of us, so the time wey be say dem no like for church service na when dem talk say offering time. We get angry. We say, "Oh God, they've come again." That thing dey pain dem for body. Say, "Oh God, dem don carry their own come again o." That's why we are still having storms. Na make us dey still dey get these financial storms. But in the name that's above every other name, But the name wey be say big pass every other name, financial storms will end in your life today. Financial storm go end for your life today. Because you will change your ways. Because the way you dey do things before, you go change from am. God is not poor. God no poor. It is amazing the way we, the children of the Most High God, have limited the Holy One of Israel. The thing go surprise us o, as people wey be say be God pikin come take God as ordinary thing. He is not poor. God no dey poor. I discovered that a long time ago. I don know this thing for many years wey don pass. I discovered that anytime I try to argue with him, I suffer myself. I don find out say anytime wey be say I start to dey argue, dey drag things with God, na me dey suffer myself. Listen to him. He said in Malachi chapter 3, verse 8 to 11. Make una listen to me o. For Malachi chapter 3, verse 8 to 11. You've heard it again and again. Some of you say, "Don't tell me about that. I know it." You don hear am again and again. Many of una dey talk say, "No tell me about this one o, I don already hear am before." He said, "Hearken." Don't just hear. Hearken. Pay attention. Let it sink in. He say make you no just hear wetin the thing dey talk o. Make you make up your mind to do wetin e dey talk. Make you let this thing wey be say I dey tell you, make e enter your mind. Malachi 3, 8 to 11. Malachi chapter 3, verse 8 go reach 11. He explained the reason why there are curses in our life. He come explain why be say many of us get many many curse for our life. Curses in our finances. When we get curse inside our finance. Why there are devourers. Why be say our money, bad thing dey carry am comot. He said, because we rob him One of them be say we dey steal from God. of his tithe and offering. Oh, no, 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 sir, don't say that. I pay my tithe. Are you paying all, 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 all? One of them be say we no dey give the thing wey we suppose to give God, like tithe and offering. Many of us be say, "Oga, no talk that word o, I dey pay my tithe and offering." But the question be say, you dey give all of them? All. All. I told you, I mean, I learned from experience. The problem with many of us is we don't learn from experience. I don tell una before, like me, I dey learn from experience o. The problem with many of us be say we no dey learn at all from experience wey we don get. When somebody said, "Daddy, you have a lot of stories to tell." Yes, sir, because I learn from experience. When someone talk say, "Papa, you get many story to tell o," na true o, na because I dey learn from wetin don happen for my life before. I collected these stories over the years. All this story wey I dey tell you na wetin don happen for my life past. And they are still motivating my life. And anytime when I think this thing o, the thing dey give me good result for my life. I got born again and they began to preach about tithing. And I laughed. I carry my life give Jesus Christ and dem dey talk something about tithe. I come laugh them. Because I'm a mathematician. Because na mathematician I be. I said, "These people are funny." I say, "These people, dem dey funny o." They look simple, but they are clever. Say dem be like person wey no know anything, but dem get sense well well. They didn't go to the university, but they know what they are doing. Dem no go university o, but dem know wetin dem dey do. They want 10% of my money. I said, "Come and get it." Dem want a whole 10% of my whole salary. I say, "Oya, come collect am now." How can you tell me that when 100% is not enough? And it wasn't enough then. How you fit tell me when 100% of my salary no reach me? And that time, I go tell una the truth o, 100% no reach me o. How can you now tell me that 90% will be more than sufficient? What kind of mathematics are you teaching? And you come tell me say 90% go come dey okay for me. Which kind of mathematics you come dey teach? Oh, it took me a while. Take me some time o. Blessed are those who have the faith of children. Thank God for those people wey be say dey believe things the way children dey believe things. And I pity the academicians. I sorry for those people wey dey think say dem go school well well. Unless they submit their brain to the Almighty God. Except dem come carry this book wey dem go school go learn, dem come carry am give God. It took me a while before I said, "All right, all right, okay. I've surrendered to God, I've surrendered. So, whatever he says, I will do." Take me some time. After some time, I come say, "Okay o, God, I carry am give you, I give am to you, I give am to you. Anything wey you tell me to do, I go do am." I just decided one Sunday, All right, from now I pay my tithe. One Sunday come reach, I come say, okay o, from now onward o, I go dey pay my tithe. Okay? If that will solve the problem that brought me. And I was still bargaining with God. Maybe that one go be thing wey be say go come solve this problem wey be say carry me come church. Because I still dey drag my body with God. And I still remember like yesterday, like yesterday. I still dey remember like just yesterday, yesterday. The week before, I had gone to my head of department, the late Professor Chike Obi of blessed memory. One week before that time, I don go meet the head of my department, late Professor Chike Obi of blessed memory. Sir, I have finished my research. I have put my papers together. Oga o, I don finish the research wey I dey do o. I don already arrange my paper. I need the remainder of my research grant to bind my thesis. Come tell am say I need the remaining money wey dey for my research grant, make I use take go bind this my paper wey be say I don arrange. He said no. Tell me say that one no fit happen now. He said the research grant is not for binding thesis. He say this research grant, you no fit use the money take go bind this your paper. Ah. Binding the thesis is part of the research. He said, get out of my office. To bind this my paper o, na part of the research. The oga say, oh boy, comot for my office. I said yes. Tell am say yes, sir. And I got out of his office. I come comot from the office. And I began to wonder, what am I going to do now? I come dey wonder wetin I come do now now. What am I going to do? And I had no money. Wetin I come do now? I no get money o. I still remember like yesterday, I was still worrying about that when all of a sudden, after midnight, somebody came knocking at my door. I still remember like yesterday, that thing dey bother me for my mind, I dey still dey think am. When at once o, for midnight, one person come come dey knock for my door. He said he couldn't sleep. That person tell me say, I no fit sleep o. Those that God will use to help you will not be able to sleep. Those people wey be say God go use take bless you, dem no go fit sleep. He said, your money that I borrowed 5 years ago, I want to pay. He say the money wey be say I borrow from you 5 years ago, I wan pay you now. I had forgotten because, I mean, if somebody borrowed money from you and disappeared for 5 years, it's gone. But God knows where the fellow is. I don forget that one because if person come borrow money from your hand and e come go hide for 5 good years, that money don go, but God know where that person dey. And he paid me the exact amount that I needed. He come pay me that exact amount wey be say I need to take go bind that my paper. So even when I bound my thesis and everything was ready, I was trembling to take it to my head of department, because if he's not going to give me money to bind, I said, hey. After I don bind this my paper, the fear dey still dey catch me to carry this my paper go the head of department, because if he no give me money make I take go bind, will this man allow me to pass? This man go fit allow me make I come pass this my paper? But I decided on Sunday I will pay my tithe. But that Sunday I come tell myself say I go pay my tithe o. I got back to him on Monday. He took the thesis from me, looked at it, forgot what he said about binding. I come go back on Monday. I come give am my paper. He come look am. He forget wetin he tell me about binding. He said, this looks good. He talk say this one look good o. He said, you know what? Call me my secretary. I called the secretary. Come tell me say, okay, you know wetin? Call my secretary. I come go call his secretary come. He said, get me a ticket. He say, bring ticket come. That one said, where are you going? He said, I'm going to take this thesis to the external examiner. The secretary come say, oga, where you dey go? He say, I wan carry this paper go give the external examiner. Physically. Kro kro. It's supposed to be posted. They supposed to send this thing through post office. They are supposed to write the man. They supposed to write the man letter. He said, I will take. He took my thesis physically, got there. It was around Christmas time. Told the external examiner, I am not leaving until you have read this paper. this thesis. E carry my paper krokro as I dey look am, enter motor go meet the man. Around Christmas time o, na this thing happen. E come tell this external supervisor say, I no dey leave o until you read this paper. Ask the academician. Your thesis can stay with the external examiner for 6 months. You can't force him. Make you ask those people wey be say dey teach for school. E say this your paper fit stay with external supervisor for 6 months. You no go fit force am. Because my head of department said I'm not moving. Because my head of department talk say I no dey go anywhere o. The man read it within 3 days and gave him the result. The man read this paper for 3 days and he come give this man the result. I'm telling you, when God wants to open a door for you, don't imagine how he will do it. I tell you, if God wan open door for you, make you no think the way God go do am o. I pray for you. I dey pray for you now. That as you begin to obey him, As you dey begin to obey am o, financial peace will become your portion in Jesus' name. For you to get that financial peace, na your portion in Jesus' name. He said, if you will hearken, if you will hearken, If you go hear wetin I dey talk and you come obey am, if you will hearken. If you go hear wetin I dey talk and you come do wetin I tell you. By the way, to tell you the rest of the story, it was after I got my PhD that the rest of my research grant was given me. It became good pocket money. I need to tell una wetin come happen later o. Na after I don finish this my PhD before dem come give me the remaining of my research grant. That thing come be good pocket money for my pocket. If you will hearken, If you go obey wetin I tell you and you come do wetin I tell you, you will notice in Proverbs chapter 3, verse 9 to 10. You go come know this one for Proverbs chapter 3 verse 9 go reach 10. Proverbs 3, verse 9 to 10. Proverbs chapter 3 verse 9 go reach 10. That he said you are to honor him with your first fruit. He say you need to come honor God with your first fruit. What's the meaning of honor? Wetin to honor mean? I explained it to my children in our morning prayer some days ago. I explain this thing to my children for morning prayer not too long ago. When you are honoring somebody, you are giving him something he doesn't really need. When you dey honor person, you dey give person wetin e no really want. Check in the universities. Make you check our universities. When they want to give honorary degrees, they look for somebody who doesn't need money. When dem wan give an honorary degree, dem look for person wey no want money. Who doesn't need degrees. Wey no even want degrees. Who doesn't need anything. Wey no need anything from dem. And they say, we still honor him. Dem say, okay o, we still honor you. That's why they call it honorary degrees. Na make dem dey call am honorary degree. Then they say they give him DSc. Dem talk say we give am DSc. Honorary COSA, course of honor. Honorary COSA, COSA honor. They don't give it to poor people. Dem no dey give poor people. They don't give it to unknown farmers. Dem no dey give farmer wey be say people no know. They give it to eminent people, people who are already there. Dem dey give am to person wey be say sabi things and e dey popular for that community. God says, I don't need your money. God say, I no want your money o. He said, come to my city. He say make you come my city now. That which you say is precious to you, we work on it. That thing wey be say you dey make yanga with, wey be gold, na we dey waka on top. I use gold to tar my streets. Na gold na me use as coal tar take make road. So what do you want to give me that I don't have? That's what God is saying. Wetin you wan give God when God no get? Na be wetin e dey tell us. He said, but when you do it, you honor me. He say, but when you do this thing o, you dey honor me. What are you going to give to God that you didn't get from him? Wetin you wan give God wey be say you no get from am? I think I told the people at headquarters, or was it the ministers? I tell those people for headquarters, abi na the ministers I tell. I said some 30-something years ago, in my first house at the camp, I tell them say for 30-something years ago, for my first house for camp, I saw my little children holding a meeting in the room. I see my children when dem small that time, dem dey hold meeting for one room. It was around Christmas time. That time na around Christmas time. And then they sent the smallest one. Must be about 4 years old then. The smallest one, dem come send am make e come meet me. That one go be around 4 years old that time. To go to me. And he came and said, "Daddy, what do you want for Christmas?" He come meet me say, "Papa, wetin you want for Christmas?" I said, "What can you give?" I come ask am say, "Wetin you go fit give me?" He ran back, asked those people, and they said, "Go back and say anything." He come run go back, go ask those people say, "This na wetin Papa talk o." They come send am go back say, "Go tell am say anything." He came back and said, "Anything." I said, "Ah, anything?" He come come back come say, "Anything." I come say, "Okay." I say, "Anything?" "Okay. How about a jet?" I say, "Okay o." I say, "What of jet?" "Anything is anything." Anything na anything na. He ran back into the room, told those people, they said, "Go back, not that kind of anything." He come run back go tell those people wey send am message. Those people come say, "No be this kind anything we dey talk." So, and I didn't want to waste time, so I said, "Okay, a pen will be all right." I no wan waste their time. I come say, "Okay o, buy me one biro." So he went back, told them a pen, so they sent him back. He said, "Daddy, borrow me 10 naira." He come run go tell the people wey send am say na biro Papa say he want. They come say, "Okay, to buy biro dey okay." They come send am come back say make he come tell me say make I borrow them 10 naira. I didn't ask him, "What do you want to use the 10?" Because I know. I no ask am say wetin you wan use that 10 naira do, because I know. I know what's going on. So I gave him 10 naira. I know wetin dem dey do. I come give am 10 naira. Christmas time came. Christmas time come reach. And I saw a beautifully wrapped gift. I come see one gift wey dem wrap well well. I already knew what was inside. I already know wetin dey inside. I knew it was a pen. I know say na biro dey inside. But I still gather my children together. I know it is my money they use to buy this pen. But I still gather my children together. I know say na my money dem use take buy this biro. And I hugged them. I come embrace them. And I embraced and I thanked them. Why? I come happy with them. I come salute them. Say una well done o. Wetin be the reason? Because they even thought of giving me something. Because dem get am for mind to come give me something. What are you going to give God that you didn't get from Him? Wetin you wan give God wey be say you no get from am? Just answer that question. Make you answer that question. What is it? Your life, is it not from Him? Abi na your life? No be from am your life come from? That you can even have a hand to write a check. That hand, who gave it to you? For you to use your hand take come write one check, who give you that hand wey you use take write that check? The brain that can think of what to give, who gave it to you? That brain wey be say you dey use dey think of wetin you wan give, who give you that brain? God says, when I say, "Give me your first fruit," it is just to honor me. God say, if I say make you give me your first fruit, na to just make you honour me. That's why I say, "Hearken, hearken, hearken." Na make e talk say, do wetin I tell you and do am well. Brethren, up to this moment, we have been hearing, not hearkening. My brother and my sister, we don dey hear this word many times o, but we no dey listen and dey do wetin God want us to do. We've not been paying attention to what we hear. We no dey do wetin God want us to do. So, somebody, for example, was referring to Genesis chapter 8, verse 22. One person dey talk about Genesis chapter 8 verse 22. Genesis 8:22. Genesis 8 verse 22. God said, "As long as the earth remains, God talk say, as long as this earth remain o, seed time and harvest shall not cease." For us to dey plant and for us to dey reap, e no go get the way e go come happen when e go come stop. And he brought something out that I never noticed before. You know, you can read, you can hear without hearkening. And e come bring out one thing out of this verse wey be say I never see before. You know say you fit dey read, you fit dey hear wetin person dey talk without you no come think wetin the person dey talk. Seed time and harvest. Seed time and harvest. He didn't say seed time and harvest time. E no talk say seed time and harvest time. He said, what does that mean? There be a time to sow. E say wetin that one mean? E mean say time dey wey be say you take come plant. And then there be time after you have sown to wait. Time come still dey wey be say after you don plant, you come wait. For the harvest. For your harvest to come come. Seed. E say seed. Then what? Time. After, time. And then what? Harvest. And then harvest. It's not the day you sow that you reap. There is a time between the sowing and the reaping. No be the time you plant your seed o, na you come harvest am. Time dey between the time wey you plant and the time wey you come take harvest am. I pray that God will quicken your understanding in Jesus' name. I pray make God make you understand this one in Jesus' name. In Zechariah chapter 1 verse 17. Zechariah chapter 1 verse 17. Zechariah 1 verse 17. Zechariah chapter 1 verse 17. God said, "My city shall yet be spread abroad." He say, "My city o, dem go spread am all over the country." Through prosperity. And na money dem take do that thing. What's he saying? Wetin God dey try to talk? Only those who are going to build my kingdom can expect to prosper. Na only those people wey be say go use their money wey I give them take dey do God work, na those people go dey prosper. The prosperity I am going to release is not for those who want to build a kingdom for themselves. This money wey be say I wan release, no be people wey be say wan gather am take build houses for themselves. For those who want to build my cities. But those people wey be say wan use am take do God work. The Almighty God is looking for people who will say, "Is there any work in the house of God?" God dey look for those people wey go talk say, "Any work dey here wey be say I fit do for God?" Call on me. Make una call me. Is there any work somewhere in the foreign field? Call on me. Any place dey for those villages and those places wey be say missionaries dey, call on me, I go do am. Is there any work somewhere in Ogun State, anywhere in Osun State, anywhere in Africa? Call on me. He is looking for those. Any work dey for Ogun State, any work dey for Osun State wey be say be God work, or for Africa, make una call me, I go come do am. God dey look for those kind of people. Who will build his kingdom throughout the world. Wey be say go dey do God work all throughout the world. I pray that you'll be one of them. I pray say you go be one of them. He said, "If you will hearken to my voice." He say if you go listen wetin I dey tell you and you come do according to am. Ah, then your peace will be like a river. Say your peace go come be like that one of a river. Peace like a river. Peace like that one of a river. The widow of Zarephath hearkened to the voice of the Lord. Woman wey be say her husband don die, wey come from Zarephath, hear wetin God dey tell am and do according to wetin God dey tell am. And she became an inexhaustible ocean. And she come get money plenty wey she go take take care of herself and many many. I was explaining to my children, there is a level of prosperity when you don't think before you spend. E get level wey you go reach wey e be say you no go think at all before you dey spend your money. Because you know that it can never finish. Can't possibly finish. Because you know say e no get as e be, your money no go fit finish.